Hai guys, kembali lagi di channel ardia Next Up Ya kali ini saya mau review Ini guys baru saya beli Ini buat tambal ban Ya buat tambal ban motor atau mobil ya Oke Langsung aja kita buka ya Apa sisinya Oke guys ini tampilannya guys kelihatan ya ini saya beli 4 biji 1 2 3 4 ya langsung kita buka aja nih plastiknya wih udah kayak peluru ya dia lihat ya udah kayak peluru nih ditabungin nih tabungnya cukup kuat guys kayak ini enggak lembek enggak lembek kayak plastik hmm, plastik biasa nih pasti bagus nih ya enggak enggak begitu pokoknya keras lah lumayan keras jadi aman nih terus kita buka mukanya itu oh diputer guys diputer apa diapain oh cuman diangkat aja jadi putus dah lihat ini nah ya gini nih caranya nih tuh ya oh gitu tuh oke okay. nah ini aja kita buka yang tadi ya Nah ini, ini. Hmm. Oh ternyata isinya ini guys Apa namanya hmm. nyata tuh, oke, lihat menemukan. Ini itu, ini itu besi guys, ya besi baut nih baut beneran, baut beneran. Tapi di sini dilapisin karet, ya dilapisin karet nih. Oke, jadi dilapisin karet. Karetnya itu ya kayak karet itu apa ya? Karet bakar toga guys. Ya kayak karet bakar nih, lihat lihat sini ini, nih ini guntingnya. Lihat ya suaranya ya. Tuh. Besi. Guys. Ternyata ini besi guys. Lihat besi. Lihat besi. Nah, ini ternyata besi guys ya. Baut di dengan karet. Ya, jadi ini buat tambal ban nih. Jadi kita bautin nah nanti ini bakalan uh, berartiin kebocoran di ban. Oke, okay, itu aja guys yang saya bisa review guys. Keren saya semuanya materialnya itu karet. Ternyata materialnya itu baut ditambah dengan dilapisin karet. Ya, ya. Oke, okay, itu aja guys yang saya bisa sampaikan. Semoga bermanfaat eh ini di Shopee teman-teman jangan salah beli cari yang yang ya kalau bisa lebih murah lebih murah karena cuma nama kayak gini doang ternyata ya ada tuh yang harganya belas ribu isinya 10 piece ya kalau saya kemarin beli tiga ribu nih ribu satu piece beli 4 12 ribu dengan langsung yang 10 ribu yang isi 10 belas ribu oke oke itu aja guys yang saya bisa sampaikan semoga bermanfaat salam adianeksa